Naimbaga rabi ami kakabsat. At to'y manan ni Pastor Joey Galinato, ti kadwayo iti panagdebosyon, iti daytoy rabi iti Sabado. O rabi anasantuan. O rabi nasantuan kenaranyag naipasngay ti mangisalakan. Lubong napnut basul ti imayan na ipariknan ayat kapatgan. Impay na tiragu kenamnama kas mangrugi marunga agsapa. Intay agdayaw denggen kanta na Diyosan nagidi anghel buyot na'y langitan layawen ay anak anasantuan. Di silaw mo gapu iti pamatin turong na nakayanakan na. Kaputranyag bitwen na sarakan na mamasirib nagapujay daya. Kulong ti nagidahan ti hari naipasngay tapno masubot ka. Kasapulam pagkapuya na muna manangilala agrupag kakenkwana isut agruk babken kwana. Itsurot nat ayat may saken may sa napnuan ayat dagiti bilin na. Waya apuno ti itnen na amin na basul pakawanen na. Agrambak kay agdayaw tay nga dita datay amin itagay naganap. Kristo
Daytoy kinantak kakabsat nga Ilocano version kat manipod iti intay amin agrambak ti pamati nga intay ikanta ti proyekto iti Ilocano Hymnal Committee nga indauluan idi ni Bishop Daniel C. Arichea Jr. Ket magatang tayo ti kopya na daytoy ijay Board of Christian Education and Communication ijay headquarters. May yan natupla-unay daytoy. When may yan natupla-unay daytoy a pagkantaan iti daytoy panawin. Naimbag arabiyo amin kakabsat. Ti leksyon tayo ti daytoy rabi kakabsat masarakan iti ebanghelyo kas insurat ni San Lucas ti kapitulo 1 versikulo 26 aging ka 38. Kastoy ti mabasa tayo. Iti may kanang mabulan ti sikog ni Elizabeth. Imbaon ti Dios ni Gabriel nga anghel ang mapan iti maysa nga ili ti Galilea ang managan Nazareth. Naibaon ni Gabriel iti maysa a birhen anay tulag ang may asawa iti lalaking agnagan Jose ang nagtawd ti kapututan ni Ari David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ka ni Maria kat kinunana. Kapyak kumatadakan ka. Agragsak ka tagtaeng ti apo ken ka kat naindaklan ti bendisyon na. Napalalo ti panakariribok ni Maria itin sa utanghel. Anya nga tati kay papananday toy kinunana iti bagina. Ngam kinunat anghel kan kwa na. Di ka agbuteng Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos. Agsikog kanto, ipas ngay monto ti maysa lalaki, kat panaganam to iti Jesus. Naindaklan to. Mawagan to itanak ti kangatuan. Pagbilanin to ni Apo Diyos nga ari, akas ka ni David akapuunan na. Iturian nanto itagnanayo nagiti kapututan ni Jacob, kat dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria et anghel, kaso na marami daytoy dinto may sakabirhen. Umaytukan ka ti Espiritu Santo insungbat ti anghel. Sa linungan na kanto iti panakabalin ti Dios. Daytoy ti gapuna anasantuan to ti ubing kat mawagan to itanak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam ng Elizabeth akon kunada alupes. Masikog no pay bakit unayen. Inam abulanan ti sikog na. Taawan ti saan nakabalan ti Dios nga aramiden. At tuyak nga di ti apo kinuna ni Maria, maramid kumakanyak kasin saom, kat pimanaw ti anghel. Kakabsat ti leksyon tayo ti daytoy arabii. Saritaan na ti panagparang ni Anghel Gabriel kani Maria. Ti maysa kanito wano ti maysa nga panagkarkararag ni Maria bigla nga nagparang ti anghel kat kinunana, Hail Mary, Maria. Pagamuan inbaga ti anghel ti maysa anay imbaga damag. Inbaga ti anghel nga agsikog to isu na. Kat tinto anak na isu ti anak ti Dios. Ti mangisalakan ti sangalubungan. Nga may dinangag ni Maria dayjay damag nga isu katagsikog. Daytoy na imbaga damag katagbalin adamag nga nang buribur iti panunod kan puso na. Apay. Kung nakasano kang agsikog din to may sakabirhen. Saan kami pay pulos ang nagtipon kini Jose nga asawak. Idi na panunod na daytoy. Mabalin si Markiti panunod na. Numaamuan ni Jose ang masikugak sakbay ang nagkaida kami. Isinanak. Numamuhan nagiti tattao ang nagsikugak. Mabalin nga kunada giti tattao nga niliputak ni Jose. Kat agpagadak ang mapapatay. Baka batundak aging nga kamatayak. Kasano mataday to yan? Anya nga tataramidak. Amu ti anghel tedda akasasaan ni Maria. Kenda arik na ni Maria. Gapuna
ti anghel, the angel gave her the assurance that the Lord will be with him. At ti Dios, adan tuken kwa na, sa lakniban ng tusuna. Kat ni Maria kinunana, at tuyak nga di ti Apo, maramid ko makanyak, kas insaom. Ti leksyon kakabsat, saritain na, ti kinapakumbaba, kan ti panagtulnog ni Maria, iti sao ti Apo. Saritain na, nga, saan nan a pinanunot pa'y, uno saan nang ipangpangruna, no anya ti baganto, iti tatawgan kwa na, no anya ti baganto ni Jose nga asawa na kan kwa na, no manuktalan da, nagsikog isuna. Saan na pinanunot, dahil dayaw na, ti pinanunot na, at tuy, adda sa uti Diyos, adda bilin ti Diyos kanyak. Adda kayat ngay paramid ti Diyos kanyak. Adi penak ti Diyos, adi penak ti Apo, maramid kumar kanyak, kas in sa una. It tells us, friends, of the obedience of Mary to the Word of God. It tells us of Mary's obedience to the mission that God has given her. Kakabsat, iti daytoy apan ng rambak tayo ti Pasko. Sapay ta, madantay kuma iti Espiritu kas ni Maria, nga awanti sa bali ngayon na pangpangruna. No di ti agtulnog iti sao ti Apo. Ti mga ramid, agtulnog, mga ramid ti dayo misyon, nga inted ti Apo. Uray no ti kasukat na kuma, ket ti dayaw, ken biag na. Kariteng kay ita, kabailan nyo kadi nga ramidan daytoy, kabailan nyo kadi nga ramidan daytoy. Ni Maria, may sakumangrod, apagwadan, para kada tayo. San lang nga ti daytoy o panahon ti Paskwa, no diket itag na nayon. Naimbag nga rabi kada tayo, aming kakabsat, ti Apo, ipaay na kuma, ti pamedisyon kada tayo. Agkararag tayo. Agyaman kami kan kao Diyos, ti daytoy gundawa, ngayon pa'y mo ka na kami, tapno nabalin mi, ti nagdebosyon, ti daytoy nga oras iti rabii. Agyaman kami, agsipod ta si kati Diyos. Diyos, ang nakasagana, amang haywan, agbantay, mangsalaknib kada kami. Nang runa kayo ti kanito, nagpagatibiyag mi gapu iti panangaramid mi iti pagatam, panagtungpal mi iti misyon ngayon kain pa ay kada kami. O Diyos, kas ka ni Maria, mabalin mi kumamat ngay baga, at to'y tadipan ti Apo, maramid kanyak, kas in saom. Iti daytoy kanito Apo, iraman ko ti kararag ko ita, dagiti iso amin nga adaan iti sakit. Agasam ka di isuda, Apo. Agasam ka di isuda. Sagidam ka di bagida. Aywanam ka di da. Papigsam mi da isublim ti salunat ka di karadkad da. Ti pigsada. Aramatam dagiti doktor, nurses ka dagiti ag-agas. Ngay papaunig datapno, maisubli ka di ti salunat da. Dagiti agdaldalan iti panakasuot, dagiti daan ti problema, agraman finansya, tulungan bida, ikararagak dagiti so amin o Apo, ang nakasuwaybay ti daytoy, a panagdebosyon ti daytoy arabii, salwada mida,
ay wanamida, para buramida. Tinagan mo Kristo, dahito ti kararagmi. Amen kanamen. Kakabsat, nung mariknayo ti karit ti Apo, amang ipaay iti sagot para iti ministeryo ti Nax United Methodist Church, uno para kay iti trabahador na. Mabalin nyo ngay deposit agiti pagyaman, love gift, kada ito yung nga bank account ti iglesia. Kan Gcash account ti iglesia. Ngayon, no nag-deposit kayo, sigurado nyo kadi nga, i-message da kami, tapno amumi, no, sino tinangted, kano, para tayo nga ministry, dagito yung intedyo, iti iglesia, kan intedyo ka na po Diyos. Iti maminsan pay, na imbag grabe yung amin, kati Apo, benisyonan, salwadan, aywanan na kayo. Amen.